Abananchi baganetie naende bantebirie mara aange baigorere epaara eye for many years bafungeirwe batari go access kogenda nonya etundubari baire echae, abanafunsi gocha bagoeta mpaka chiduka rogoro bamanye gosoa esukuru. Abananchi baminto more aa, epaara eye monyeganetie? Motagete tonyerosie? Inki kere tokore? Tonyerosie na togotebia ACC, ACC atige epaara y'abananchi na atige oborimo bw'eserekari, epaara erosigwe erinde abananchi baetere na abanafunzi bagende chisukuru. Ngenderete korosia. Buna bono epaara eria ekorwa ekorokwa Enyasoro, ekanisa, Magwagwa, mpaka ekogenda mpaka Riomego, twabekire emaramu, nabe yatandasirwe yaerire, bono gekeregita kere epaara ekorokwa ekona ya Mungei mpaka Bisembe, noo kegenderete kograde bono iga. Na eke nigo akenderete koigora epaara eye ebwaterere amate bono ebwate utatishi. Gochaka rituko riaye buna intwe abanto ba boda boda nintwe totumeke epaara, tari intwe okomia mono? Naende tware korenda omwemusi oito mbuya mono ase eng'encho gwatokora emeremo ere emiya gotoroseria epaara togoeta. Ntomanyete mbuya mono? Igo omwemusi oito motebie naki? Omosimiwa mbuya mono ase emeremo ere twatokorire. Mbuya mono tore pamoja, oyominto onyache mbuya mono. Igo bono ase obweng'e, omwesimigwa oito Abeli, mbuya ase ogotoinyoria epaara ekero ere enyerere, botambe nyore gavana agoteba, Epaaro ng'onye tebekiri nonye nomoro moisane, mokomplaini mapema, epaaro ebekwe omoro moisaine. Na igo ekero yanyererea, na intwe mbuya ase ogokomplaini, egere epaara tiga eigorwe, egere tokonye abana baito baete baiche chisukuru, na abanainchi baete bachiche abwo DO, gekoera DO atagete abanto akorere egasi. Amanda, nkanoga iga, ebara eye ekorwa iga enchera ya Mukarate yasoka elami ng'umbu ebara ekona ya Nyamusi. Naende bono egento kero togokwana na tokobwatisia omwesimigwa, ebara eye ebwenerete erosigwe isaine. Monto onde taiyo ochete iga iga na omogondo oye, ekiagera monto tokogenda obisi, obisi ere orosana ime. Tiga chibara chirosigwe tobwate abana bakonde esukuru, aa ekero tokoegwa abarai buna oyominto omwemusia atebire, DO iga achete ahudumie omwananchi tari achete amonyanyase. Takomekia abana bachie gotuoma gose baitwe chimbago na gotamboka kw'abande.